Miaka 13 naigo abarinse y'emyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli omna wengu ko ngae yo menya tengalero kuna bale mangae mwana wengu kakatebyo mwana wembe bangae no menya tengabaito tetune baba ngae tengakelito ke moiwe umunsi umurikire buno Ndizi TV naende bono asentunde ndetiga nkwarganike gima somurubelyo buna botambe ayaga no tokonyara kurigeria mange igoro uno mugusi amenyete chingekero cyumugusi no romurubelyo rasembeo yake togusangana gukwana mangu umunsi umurikire buno inyora gaiga no tokonyara kurigene cyumugusi yacagete umugusi na kiamete gatie bintu binde binge karnachi yakote gotora sensemo ya mwanyagetinge Heritage Center Musama egotoka chinsemo cyamanga imeye county ya Nyamireke yatantu warenga nseme tokarigero yebintu mungina togotwara senka na kintebya na komokonya rero gema sayemo igotokonda goika ase enyumba ebintu biri omugaka alinga gotwara maga yo kurigera yo mungina bono igotochi kurigera yo mugaka torigera naki omugaka bintare gotwara amatima ya igaringa yo mugaka mungina tare gotwara litimo omugaka gotwara litimo omwango twara renge enkuba nkiara gokorera gati ebintu binde bingo mwanchu murigeria tochi kurigera tukoria rero aiga ime ya mwanyagetinge Heritage Museum egotoka se county ya Nyamireke emasemo mwanchu murigeria datokorera nsangamo na itokuona mange anetorigereri igoro ye umugusi amunenda mangirite nenkoro kwa Vincent Onyancho murubera sembe omayikanto bana chingekero cy'umugusi tubwatie Gono mwanchu na bogo tubwatu gatena semeli mtandao nsema ya Facebook Ndizi TV News Digital na bigana semeli ya YouTube na bwantara muna Ndizi TV News yakira togukwana mange na cyakote ya buri tangani buna aigano tokonyara kurigereria na cyumugusi amete kanwe kasenseme yega ya mwanyagetinge Heritage Museum egotoka se ensemo ya manga imeye county ya Nyamira ritorigererie gatie bintu byo muga kabona cyakote ya buri tangani gatie bintu tokonyara kumurekera so wime yakando cyamazo cikomera nabagaka kigima batumanya mange. Karibu sana. Asante sana. Mbia mono. Karibu. Wiki ya tanto omerantega. Mbia mono. Toka sanga mange toka kwana mange. Igoro ye bintu mungina bwate mukangorokie binge. Kwendera tuche kwana igoro yo ebintu muhaka gutwara. Karibu sana. Handake asefede muri Steve na wakati abuno korokwa erituma yako sanga mange. Asama lieta onkorokwa George Nyang'au Nyakundi. Omwana onelia magoma. Magoma buondelio nyandonge ababuli koruga alikyo gutwa. Na Charles Nyakundi mointo bwonsongo mosito mosito michira oliose lioso gatumba kimonge abasweta kurumanganya ko bikondo igastole swetongoge moswetongoge toirogete ngoge mondo itire ngoge tacha mitakoroge anyuma aje gozakuna megesa kwa aumamia asiria evo ine tote munjara mwari gotiana njara mwari gwetogia echine chingiti toirogete moirogete omogiro wechingite asifede munezime na kyokorwa anje kono kwa Samarieta Daniel Oyugi seitere sangaragalia mwabosire injo motenene lyoga mwanyagetinge Carrier Resource Center manga na gokira soko jakoino igano ngokorega mbia mono igobono gatiye bintu birega umurigeria gochikorambire bye Nyakundi asensemo ya abagaka ndubwate ebiteni asa abagaka bari gwikaransa egiteni mwako rwesa na mungino sasa ngase geteni ya yo mungina ari gwikaransa serihirindi ndiro ryo mungina egiteni kyo mugaka egiteni amugorani ngeke gotwara egiteni namakuru amagorane ekia amagora 3 ne kyo mugaka gerigia kira maguta ebire step ndubwate kibata amagora 3 na amagorane ebon irango tibyo murigereria amagorane nkerike kana gatatu neri nkerike amagorane ekero omugisangi akire gosomo omosegi wo mugaka uriasigite kabisa nero ko egwekero kya amagorane oikaransa ekero kya amagora 3 no mugaka oikaransa na onde bwensta go geikaransa abo mungina abo musani abengo nabaningo ekine kyumugaka yeka ekero kya maskani kabisa naende kiraki koro kwegetumbe ekero kingerema ngocho karo kitoro murigereria ne kyo musaenkero egeteni kyo musaena kero kyo musaenkero byonsi mbiro ndiro sabana bawe karanza ndubwate ibyo ayenga tiarzo chikurigereria ndubwate na matimo ndubwate ne ritimo eritimo
ntobwate chinsara ntobwate obuta ntobwate ebitono chinungu chionsi ebintu by'omwaka byonsi byase obwenge no biremega abo ebona oro mwenchu muligano ntobwate ayungatezo chikoligereria ritukuliera somoro buri bwechingekero cy'omuguzi bona cyakote buneke gusina we kabeke gareke no runandeke bo kubwatikana no kumanya ko tukuliera andonse atrase komocha na boko nyara gotogorra otorekere ujumbe gosese mwesi gotrase nambere screen ya seme mtandao na kumanya na kyoko nyara gotogorra tosanga mange tukwana mange gotokwargana se tukuliera somoro buri mugima omanye kante buna chingekero cy'omuguzi oinotenyo nelitimo lyae oyae oinotenyo nelitimo lyae oyae oinotenyo yamon yakegema yenero ese inyombe yaito ya Mwanyagitinge neringi bono buna gisarate yarenge y'omugusi ebwate ebintu byarenge bya gisarate ose koligereria igabuso sorega ekinaki kirogo gekorokwa lirindi edine lirindi neye lirindi edino omugeni oli gocho ikaranza karo mugeni akira onde kwenzi ochire abago ikaranza gabo abo ikaranza abo musani abo lakini oli otari oime mono nero oli go ikaranza lirindi edine binge byare ko basiko noye nyumba noye no mungina nabare gutware egetugi buneke lakini rere tugokero kegetugi lakini lirindi oikaranzira na abana baikaranzira abana kyabona keke nabyebi yonse namalindi no bare goikaranzaga goko rwabo oche ekerogeke eke nekerogo kyomusaye kene kyomusaye ekinege teni kyomusaye kibwato kugoro komo na kyomusaye ari goikaranzira gisarate asaba gakabare komanyete basaye mbare kobera na ngina irungu igo bare kwenda gisarate ekene egeteni kyomumura kyomumura kibwato kugoro komo ande keteni kyomumura nabo mumura kwenda gosen kolisia cyucyari kwanyoro kiri nagateni kaye aikaransa yagirire cyombe kucyari boneke nake kero kyabamura nyakogorokomo aya omaye koligereri gochaga ekene gya sokoro yane oroche kyalire miaka kyalire chumbi ekebo choire gatiga ekene gya sokoro ekyomugaka ekene ekyomumura ekene ekyomugaka agotarira akobeka engoliga obeka mugongo eketeni kyomugaka ekene kyomugaka nande bono tuteba matanga nakali ngungwe omugaka akobeka engoliga iga obeka ile koliaye ogenda bakasa matanga kale nero bikekero kyaye rero korangi biroge bikole tusina matanga bi plastic karo twagatari ne kirogeke otara ne kirogo kyao otara kirogo kyao abegete ngoliga iga agasunga wana era sako nando nsyo bogeni kwa nane kirogo kyaye kago ikobe kwisaranzara noro korerwae bona mangana majaburi aya umaye korwabo ni cyomugaka ikene cyomugaka agotarira tari nyumba agotarira asagochia kile kyagotarira agotarira one kya nyumba neki kibwata amagura atatu ekero geke togoskiga rindo murigereria kerore eiga amagura aya tatabwe kaina maiga nyumba aliso mungina korugira amagura aya atatu igakoro kina nero nyene nyumba kuna omunyamaiga ikebwata amagura atatu egeteni osegetumbe kyomugaka muntu tayore wikaransa iguraga isipokuwa omugaka oyo omonyene bweka noe no mwana oyo tari wikaransa noe mukaya anyorekane no ikaransire agotomu chimbori ibere ase gosibibwa ache osibibwe kiara nkuna miare gesako igokero kengera gokorwo gosori ketaikero gogegokorerwe gosori ande nyaroka ise wikaranse kero gekyo na bera algi nonye mboye buri nabatanyore musana turutumbire nabatasoka nabatanyuma nabatanyore mwana paka kai ainyore ligosa akortengana ikaranse kero ya tata aje osibibwa ekinige korokwa ya kiaringa bora kinege koro mwanchu muri kono koigura mangana yaiga igoro yekeusi
Kerogeke kyo mugaka kebwata mugarata to umusubati amoje ne saransere na bata nyore buoje osikara nyore buoje na bata nyore mwana tawo chiko ibora asenge njo naki gweturu tumbira zo sanse kero kyo mugaka amasikani garenga manene na umugaka gasikire nere gesigite ninkiye ko gere kya rosi kubona mono munda ta saransere ekinakyo engigekero ya nyumba eso umugaka igange gari sibakuragira kurwa amaigari omungina gutariko orosie ndagera bona aya na amaigata toroche narika nere ritiro rire nyumba nere umunyamaiga koigore kina gese ko turwa abagaka na bakoretwa bakorukwa abanyamaiga oja ko gusonsora amakosa akorirwase na bari goja basonsora bakorukirwa abanyamaiga na amaiga ako batatu no mugaka bono omurioye na aya atatu yesana biyagagima Omegocha ekerogo kiomo kisangio yasoka kidogo lakini abanta baito nabo barose ti story eno roje story enere enene kabisa bwata amagorane omogeni omugisangio chire omosegi osomonto ori oratebia obobisi osara agotebia obobisi nero goikaranzaga amagorane ono muntu bwengencho monaso engencho mono nonye nyamesanjo gosumbuire igo gokururire igo nero goja kwa monyera na ke ite yogete amangana asarekira nero goikara sekero ho tena kyo wanda gokara kabisa kai tata mangana yengenjo ko ire naga ngochi wansera tikatwansera igoro togende inse kare tikatusikira goraria twanse tumaye gocha tutaragenda inze enyimbure nara mwaro kosine bagwacho osene kimwe omugwacho umugwacho noro mwakare wesugumera nero mwakare wesugumera rochi naberega nera ari wesugumera kera bogotunge sango bogotubwachire akorisi getiga nere bagwacha ari gutarira bagwacho mugaka eye kano no gwesugumera ngiara kumukonya eye kibengi kende ke Rwanda abo tago kiani gage seri uchigabo sese ya jireta de komoroma mbora na bako nyimora osembori embori ngo miyokiara abu ate embori ekena kiare go koboti embori onye bwate bigoti go ngusa gocha ande kero kene ngobo ikere no na bana akoraga ngaye gwebe omwana oranga kita aranga ke bono igo kiamo gosire bono mwana gweringire biya sana no bagwacho mwango mwacho bale bagwacho tone bagwacho alafu omaye kurigereria gantu bwate ebinto binde bikorokwa oroche eyene nungu karatiga enungu neke nungu zu ekenungu junegeke ekenungu juneke ineke nungu so ekaigo ne nungu enungu neye bwate ga enkundi bosia enene nabo gwako omonto mbako omokore achiege tongo iyo kumukora one enungu igo mango twara ke nungu sana ndo twara enungu jine bintu bitare ko kogosa nyumba y'omuntu ekero y'omugaka y'omugaka ngiare kogosa neke eke muroche ngetieri yake ochukurubosyo ngo igore ekero ky'omubamba ekero ky'omutandege ekinekero ekero eke negetegete ky'omusana iyo orute onyore gose engo yachire kobeta koira gose ne chingondi chiao egeteke ne kia sana nabo kengeri itimo okerutege soime na beko igwero boro naende na bego tama eyene nekero ekenekero ekero binde mbibwata mangana tutatebo chime lakini ekenekero geko baise nyumba y'omugaka ya toche chinsara nchiarengo lakini chinsara tsara na borocho muturi yare gutura orosi chinsara chingia sana na mainayo amaina ite kurigereria asamo nararigererio chimotwe nararigererio chimago ngakia so ira so mobisa ime ta konye sukumo chimotwende oika
Achikomanwa. Hema ekorwa. Ema yakorwa. Ekero twari kurwana kare twarenga riri twari kurwana kare. Kiwa akirwe nsare turi konyeng'usa. Igo konyebuna. Okobuna aga. Kwanyetiga aga busiaswa. Ende aba bari mbakaro bagochikobara banyerusi. Ekyaro ng'use gocha n'inyama. Na yakwere gwate bintu kurwa. Ebintu ebye. Lakini naende ese kugwaka aga kemba kesoke gokonyebeta esoke ryuka esoke gochibisi. Egende ryuka taigocha maega. Ene ensara. Egebi na benga nebirwaniro bo. Ene misaeli sere monuri orero. Ene misaeli akuze gogwataka. Keko genda uchiaria? Ya kiro mondo igo. Ige gukora pi. Naende nchire chiabwate esumu. Naende nchire chiri chiare kogosererio. Obusongo kibwaka bekurora. Obusongo nebintu ebinge ngiti nabego itwa. Ekero yabekirwa asigiteriri yagundirake abantu batobeka. Gosenyambu. Enyambu nabego itu yaitwa yabekwe enyambu ebwato obusongo gitobo besana. Nabwo ale kobekwe ego kuneiga. Owanza kubimba na bogo. Otabeke otairi eriogo. Abogo kwa. Nene nguba enero yari gutanga chinsare chekero mokare kurwana asigete mondaru drensara nero kobe kurumuto gwetanga nero kobeka we gwetanga ngo kworo kinde gochiro burari tokoendo chinguba nchirichi ne chingaya twabwate ngaya twabwate nguba naende egento kene nataka comment agwo ase ebirwanire bibyo muguzi enungu kinzara binungu tionsi tibialenga kobekwa ndonsi buna lero omonto akobeka ibiri sabantu bekaranza gari ngeri kinungu kyekyo omwana myoko kwikurwari omwaka akabekira asaraire aiga asoraire no bete kinzara kyao buno kwe gusiko ngasaka ogonjoro koko kwamanye gento okogwera ngere kwasoka nakyo igo ebinde bibi akabekira aso mwaka no bire yakabera nabantu. Okay. Komenta nayo. Bitimeli rioraire ikagose gwachiko komaeria. Munwo ng'ombe korora gosembu erichire orra babisa baso irororo. Omukungu ase gokwari itimeli. Akoletere nayo soke. Tokwira na nyombe eyo gogokwa. Asiki. No mugiro. Mukungu tari ko era litimo. Mukungu tago ko era litimo. Gose kioge ochikorwana. Riorio gokorara gabu. Otige chikende. Gyaro to goirana ose ko e uno mukungu ino mugiro. Mugiro bweke gusi. Karati ga mugaka. Igiga ntukiabera ari yasare kiro mukungu nero angene litimeli. Tande transoka na rugisi. Akoretere yarure. Wakule. Aiwayo wakule. Ino mugiro. Na kio mukungu atare goiterwe segi neba ki mukungu tabwendete gokunwa. Yani ere gange liuga lire nyomba gabu na hene mukungu tare kurwana na mumuromino mukungu tagocha na atori aje kubwata kukurura ujabu gara ake gekuro lakini tari yamubate si umugako ekugokora aya igagukura abantu aje kubwa baje kubatorania lakini tari yaro gosoga to squeeze yao kubwata nonye se mnyeti moja ko magana go yabesegi ekero montaga chire esegi ngo iguna arigena inekero kona boko gari timo gokoira no bekiri timo gochimaira ngerange ngane yuna indi ritimuri ara kobe gochimagega indi ritimuri ara kobe gochima ekero esegi yaerire okobeka ritimo gocha maega iga abantu barra bonspinam omolembochi ochire kobegete ritimo gochibosio eyune esegi erurete esegi nere bosio erurete se lakini ekero mwakorire segi gose mwiraniri chiombe ribagotera na sangia makoli obe chiombe cheiranire igo mokoiraniga itimeriko ogoli be ewata na sangia makoli sangi bona abangina baje gotera cheiranire ekaro chia acha bata chiachire chombe chomogesi chiachire
Naende omogesi Chiachire baba, chiachire chomogesi, chiachire chiombe chomogesi. Na ule nkongororo. Omogesi ni Omogesi omurotara nyoma. Bono ngayagoja kunyoma ne chiombe chiachire. Nikogotera okuno okwarwete na chiachire chiombe chomogesi. Na ule nkongororo. Igona ngamumuro otege konyoma, tigeire bosa. Chiombe chiachire. Bona abamura bande goika baminyoke. Iki bono ngiyagara batera, chiachire baterire. Abo nabangina bagotera. Abantu wake koko abamura bayiguchiachire babogorie birwanero bachi gochitoria anabona amatera yabangina segeta abantu chiachire baba chiachire chombe chomogesi wikato chirani tuiriria atero ekera abamura bakwirwa atero bakoigubia kabisa ono bakwirana nacho bona batera bachiachire igona kerese ibono tuabwire se giga amati moito matabe kochumaiga omwanchi muri bona liti muri ano kochumaiga troche yakara na abwire chiomba chiri na chira niri ya sana nimaite na ntobwata mange tonya kurigereria igoro iyo nyomba yo mugaka timaite na mbwa mata kibware ngaso mugaka igoro yebitinge ebitinge mbye batu bwa mata na mugaka ebitinge igo twari wansira mate lakini guserogorari ekero omusacha omomuro omogesi oyu kwigwira omogesi twatereire chiachire chiomogesi chiombe chiachi chiairanire omogesi wikanyu akunda megesaku enchera nini ekirenga kyomugaka konyoma no kukinie gesaku negesaku ekero giakinire goikaba muri aba bara n'abaswati abara basoke nekero bagosoka enyangi wikekoru enyangi bunemo korerero yechi kanisa yaba Kristo serikali ngobekeru muri beta yoro kinoyo oyo ruregeti ekero kare egetinke omukungu onyomirwe are kubekerwa tari are gochana rero moko genda mwatenga kubekerwa mangana era emeyege yare gokorwa emitambe nabo ikwira no mwaka omugima omoyega bugo chikonyoma omusubati yani esabari yo guchikonyoma omusubati atarabekerwa bitinga nabo yego chakira egwansare omuntu nare orenge korukwa eskani nyokomoke osokire uchiasigete orire agaswati kande kakararia kaya sorore akamura kande libamboga nabaswati mbakareka nabagoitona amanya amang'ana ayo ekera amanyire atume uchumbe gocha asa baibori tari aho moiseke gosomomura tari na siku hizi moko gende para abu kwanyora liswati rinde goseri mura rinde kwali anjaigo mwagamba abu mwanda somenyete mwanyoma goseri kare gosoka kabere goseri kare libambo likare kubwata abantu lyamine bigoti Esgani yarengo yare goitona nararia ekero yaitonire omugaka omaya kogenda esomochiori bw'omuswati akare oche oteba na baminto ngorete indo obochegega obochege nachire obochege nachire okaribiso biego oragira biego wakege kamago ine esabari yansire bono esabari amaya kubwatia yacha egento nkirege ikuru kwekerorano derekero rano moko beka chigari mwagenda gari mwiko mochi mwaragira igo mwasoka mwarorana rende igitaripo yarenge kare moko gende kichesi naende wiko murarororo wiko murarekero mwachira amamura mwachire naende mwiko mutware rimura ribambo rigo chikurwane nyameni mogwa kunse kabere umuswati oyu moko nyora moko sekerera mwatama mweringa so egero moko chikonyoma goika monyori omumura ori omanyire ebinyoro saba na no omumura omokongu ogochikurwana enyameni soboko naende nabari korageri gubiere igare korendwa kabisa liseresere iga kabisa akorageri gubise bia naende tomogechi abaise kogechigwa onyore naende onde tayo bwato ogochigo wake emeni soboko bwao oboko bugokorugo yamanya naende emano yamanya koba
chiombe bacha kurigereria chiombe ese omoyego okorokwa okomana chiombe okomana ko bakungu mbare kobo nabagakaboka naende teribuna rero okoenda wasaberoni wateba tigang'akanire mukane ekitari kigusi iso okogwakanira chiombe ochiase mukao ochiase oli ogochikonyoma amang'ana talengeria abaibori tari obo yake yetwana nabono tigang'ende gwakana inde chiombe aye ningu iso iso nasikire naenda amasikani yayi naroroche korwekero geke igasikire genta gokwana igokegosikwa tabagaka mbesi igo muibori tata nero goching'akana mukane chiombe igo aso mukung'uri mutang'ani mobucha ibu nere ogwakana naende bagochaga omochi chiombe nyakonya kwarigira ibere isato igo nechi iso nero okogwakanera chiombe icho omote nora eye nenyimbo y'omong'ina enyimbo y'omong'ina ekero musubati oya asokire maete mbare bare kubasa naende mbare bare gokorerwa enyangi ekero musubati oye akoreirwe enyangi gose chiombe chiakanirwe na bakobasa lakini chiombe chiache chiakanwa enyimbo eye omong'ina nere are kobogoria ochierororo naende nero tari arenge kogenda iga atabwati mopangirio ine nyomba y'omong'ina omong'ina onye amang'ana asare kirororo naende babwate bakanete chiombe omong'ina nabakogenda smart iga kogenda ng'ora iga omong'ina ominto asoka ochiautanga nacha atare nero ng'ora iga lakini onye ng'ombe njira agotara kanyibwatete iga agocha ng'ora iga tarikuninse abuna gostararwe onye njira arwewo enyimbo yaye akonyibwata iga murakana one mogosekereru ne amate ekenyoro emwibete musubati obande mwasinyiru wakana nini chiombe muramurwera chiombe inumposa mwibete musubati obande akogenda iga lakini ekera akogenda iga bakomorokane enyimbo yaye iga mosikire omuchi ori osikire musubati onyagete ochire omuchi abang'ina ba squeeze abang'ina ba rero akogare kotara na maguri konyara ko diribuli gocho muswati yo igo ngeri me ya na maringi ne nyimbo tatikate gotumie kegusi ne nyimbo eko imukibwa egegusi ne nyimbo tari ya buri ndibwaja gogori asinge nchiye biro onyimuga kanyakundi ndaite mubwaterega abutogenda umutumokomoke tokwiraze ntunde ya kabiri ntogendere gusanga mwana na mangalika moncho murigeria aitoko gosemia na kogosomia gwetera somuru buri bwechingekero cyo mugusi unoganda otengera ndizi tv cyako tebuna nanyo kobwate nkwana na koburi konde wense enamba ya SMS gosensemerie mitandao Facebook ndizi tv news digital ni gotore ya masa ya mukuru nsemejo nabo konyara kobwatoka comment ya osenkwana ya century ya bene eketo gusanga mona itigatonda umutumokomoke nkorera na tose tunde ya kabiri togendere gusanga toska gendera gotengera chingekero cy'umugusi omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ng'aye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ng'aye eyo menyete nga leero kunabalema ng'aye enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So nakito kero montachi robisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally ngakia kwerena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo
akorwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amaryo gakurukunga herbal medicine notore enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A nandi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omwana wembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye Omonchu murigiro no Ndizi TV 9 bono asentunde yakabiri twerena somurubiri bw'ekingekero cy'omugusi bunatona tegosangana gukwana mange anene igoro y'omugaka ebintu omugaka bwate kunya kurigeria kama sekende toma yuno mugusi yamenyete torre no egento ngero twakona uno mungine karagachire asumusobati yo yakare enyimbo yaye nigare konye imokya ekubwati yo nyabaka ne cyombe enyimbo ine kunense onyembara akana mungina ko mukye nyimbo yaye iga ogenda asumusobati yo yakare korende ayo na yatwa itayigo mangana macheliana gitwako nengane yo korende togotigara bono asengane yiga yo mugaka tagandre kurigeria mugaka pia mono abana ekero baikire emyaka yokwenda iburu ngoeresu barenge ching'ige kero cy'omugusi ne emigiro y'omugusi ebinto nebinke bare korokererwa ekero bagochikwaruka omwana agare kurigia ebitugi ekiare goikachi korenda omurero igare kurigia etwani yaba murabari bagochikomusega komoterera etwani weka yare kurigigwa n'omugaka n'omong'ina bamanyana omumurobo omwana obo ikire emyaka gochikwaruka nabarobo nkweyarigani barigia akamori barigia embori barosia amarwa barosia esere nesere yarenge nakaromaete basubati ngosaru bare nabamura nkwaruka barenge nonye mwatigire ogosara tari kwaruka ogosara nuko ngao nokwaruka nuko ngao bono tigante ebere aya y'omumura okwarukigwa kw'omumura ekero erituko ritirie ikire igare kobutigwa n'abamura b'ekenyoro abamate abamaiga lakini goikare kurigia oyomo okorokwa omosegi nabege omugaka n'omong'ina bare goikaransa bateba omoisi oyo ito tiganyagetache koba omosegi omosegi nere okoba buna epestman yaye naende nero ogocha komobundisa gocha nabande lakini nero ogocha koba eprinciple asa agocha kubundiswa oikire nyomba orosiwe ogenda mambi saa 10 o saa 11 roche oitigurimi ende nari amanyinga aragende ng'ora ligandi nari rasoe ende kagochiko kwaruka tabasa koreta obosoku tabe nkuri enkuri nare iyo enkuri ore enkuri orokwe enkuri nona abaswati bagogutama oyo ni gakurete ine nkuri bono bosoku so oereswa nakieta kire akogenda onse kubwata omusari okoboko nakwaigure boromu bwate oiko embori eretwe omaye kurwabu wasariro rutuba rwaye goika embori orete ose gokura bare goteba onyekoro mumuroko bumukungu naende tari oko bumukungu naboko bari soso igaguchigosio nabo mondago rigererio ororo neri kungu ekero kwakurete gose kwabwate tomokebi okoboko gose kwanyegeretigwe ekerare gusara ekero gwasariru watererwa nari ogotera nkuri kogoterwa limo ryoka ase omwaka ekero abantu basariru oyo noyo awe kayo no kumanya lakini aba nkwabwate nsoni sababu
sababu nere yarenge nanje gwabwate ensoni chinsoni nje yarenge ne kwa gatebire uyu nuyu noyo eyo mate ne simbole ekero kunyaka igo nabo akambulika bwenete kuri miguga tolirende akamburi ngabeka tole ejire simbole rero yari kogotebiso ogochikurwana orwane sigisi orwane bomanyi nonye mbotende orwane nonye mboruyo orwane bosobo orwane kabisa lakini bogerete orwana esababu nero bari barache gochibosiga ase eburie yeito ya Mwanyagetinga Heritage Council tobatebe gochime narande totatebe gochime kiara nabwate obobisi bweito nomogiro bw'omogusi igora yo nabo gochomanyirega igo omusaoyo nomosegi oye nkorosi barenga omorero oyo ore korendwa ang'o motinyo omogima otari korima ebitugi biri yarose tiaretete na bigochiko gotumeka ebitebi na biare gosegesa omorero omoto oyo nomotembe noro ore gosegeswa bwabeka ebintu bine iga amato mosa ekenyoruga amato motenoro musabakwa amato musabakwa asiegwa abekwa naro omorero osoka omanya gutaga omorero moroba ekera omorero obeire goikanyurende torima no mogiro omorero isi korima ose korima kwabutire oyu no mogiro torigeria sobo ime ase ndezo rigeri gochime gochime omorero oyu kana ntonya segese bakabwoke aso nto skense mende torigeria ngende omomura nkorosi arenga obuta ne chinsara chiare gotumeka ase obotobo chiarengo chinsara tare kwa guchinsara chiri chiesegi ebite byare korosigwa agoji gutumia buna chinsara iga obwata igo naende bono negesimba ensara yaye nabagoita nonye negechuchu engoko y'omonto nabagoita bagende basambe seiga naende takoborigwe eki negesimba na kare etaraika kare yaito nonye embori nabo bare gonyiaka banyechuri bagenda basabura bari mbare koborigwe engaki eyu nengaki ebisimba naende omosae omwana obeire omosae warokire n'omonto osikire ase ekenyoro ekiare eyu nere serikali egochikotorinda bono igare gotugwa mukung'uta yore komorora amorore omoemire okuno okoema mukung'uta bwenetiko komorora goika naye omware bwebise oyebise taibu nabono iga nkoro omokungu are gari bosio bwarokiri omoisi oye gari maega bagotera mpaka bamobeka nyumba nero komubori na dadi ne kwawene na nero komosibia bono twasokiri abakungu babegete chirongi kuna abasacha lakini tokubaruka abakungu babegete chirongi ikiara akiri elio mugusimba bwati haya omoto yekero mu ari guchigutara gabu abari bande mbare guchichingumbu eri bachira na barabu bare ebisimba goika opime okonge bare gokonga bari bande ekero tanga komorora okomokonga nige yani okomunywa amanyinga yapituyo okomunywa amanyinga nakingumunyu okomunyuga gono bamokolire okomunyuga omwaro igo bare mbare korana ingororana barenge ekero kwamokongire naho mokororana ogokongo igo orio tangana koro yonde oyo nero okonora igari wakaiga igochiruta inse origagotaboka oyo orutire inse esababu njarengo esababu neye mwachire kobeta mwachire kurwania abamanyi igo kwegembo mumanyi atange okorora oiga bwe muri obo mutangani koro omobisa bono eki na egento gegokini komanyete nayo bwenete koba omwoge
Na maene olinkole alengo yonora. Na maene. Ya tari kolea. Ya lakini kine oino mogiro gweke gusi. Lakini abande kole abarenge inje ndore wadi na kongete gusina kibangana. Ya na ngine gete na arenge. Arenge gete une. Okabarro kanora. Ninje ndore na kibagendrete. Ngo mbarete studio ga turarigireri. Mbaro kenyoroka. So ikinakyo kiare gokwa chisemi na goika bwebise umubisa takorara. Nekero mo murari nyomba. Ono tutebe ngango soka yo gisiko. Konya gokiria go cyari usinaga kaya genda. Kero sasa zingine nabola nyoro muswati naroka mo ligeredi era taroji. Igago soka neli ugo mokebo lia kerenze ngapa lia soka buna etiagas irumbe gete irumbe lio myokera ime o tamboka taro na baibori taro na mukungu ubwaka yari rumwe na liho siara ubwaka libuli linzega yimoka ushigoro lyo myokera lio kiririmo oenda mumbo alia sadate wechi kago zana ona yakoranga ne lita tuliona ra kumbe umuntu wetire kapsero mugusia amenyate haya yeno somo mura ekera gochikoru nyomba chinyangi nchira kubundiswa amaereso nara koegwe megiro bundiswe megiro ebinto tebuta gutacha bedroom yangina na ise tago soro na ndo tebwe sababu otebu na kyakweboye ebinto nebinge owa machiko Oma ya korete ruenya ngau botuko yacha ko morigi osine mori enya ngau komoremia enya ngau egento gekoro kwenya bububu enyongo nere ntoje toboroki ino bobisi ari bagocha gocha ntoje toboroki kone kere nyonge eri komitwe egente kyorocheke eke na tware korosi ebinto bireiga obugia kega gewa kiangire bona umuyet ke karang kai ekena ki wabroka enya bububu enya bubu andi na bweko bwa bunenya ngao kabisa kana tiana kiga toto aka igo ke era nyabubu matra bari ngo nyabubu bona nyakwe nyabubu ngento cheke na nyakwe ya nere tu ari ko bugaiga egubona omwaro tagete omwaro kunyomba kali komoremi wato ninya ngawe korange taete gukuri na kyoko nyeita okura gabu otebu gugwenete kunyeita ga yatamire yachi chirolema ngote ngotorokyo na kie enkuba yale gutumika good enguba etware bwate chinguba enguba nengaya ekera abantu baite bari guchikurwana ababisa baita abange babwate chinsara taimatimo no mugusi gabwate litimo mugusi tabwate kalensara mpaka ekero twarwana mono nera agacha gutura chinsara litima abwate nebiro na magina chinduruche bone kero ba umubisari busiari akuruta chinsara uyu tangaine ine ngaya nene nawe yale ko benene kabisa y'abantu batatu iko bari gutanga naiga batanga chinsara chirichi chigocha aba baruta chinduruche kurumaega na bego nduruche ngorarore demonist mandamana ali to kurarore TV abantu abaito bamata na bayasana senduruche batanga ine kuchiago anchi nonde kurumaega muntaite ko kora sori oyo gantangerete engaya ari gutumeka rero gutanga chinsara nchicha na abanguru maega bari note kurumaga ogo turute geroro na to ko na batangete haya ineyemo ingaya inenke y'omuntu oyomo nabo chiari kubwatu n'abantu babere nene kabisa eli engera oseng'ombe eli yarimire kabisa enyumo pa liyo likongo kabisa ensareta yake esoile akamura nabo kare kubugoriye basa ibisora na muko minyoka kabisa troje nengusu na bako minyoka uchiali nelitimo lyayo eto obeto mubisa nengusu
Nenguba. Nengaya. Nengubenke. Bono. Tauti kero gati enguba nengaya. Engaya nenene. Enguba nenke. Okay. Engaya nenene. Enguba nenke. Arafu nengubeye nenguba. Nenguba nero. Roji nenkirake. Nabe gutangite ndaga. Ensara nerupwa nabo konye. Konye tanga gocha. Baka kwa beto muntu liritimo. Ne bintu mwakala utumeka. Ebine bintu byo mugaka. Umaya gocha gabu. Umugaka naro koligirete kurwabu. Oyu no muntu bw'engicho ase chinjira isatu. Oyu umugaka oyu roche gabu. Oyu nere oringe enyagitari yetokurukira paratori yogo pima amarwaire onspi. Pranga yadore kwa gutwisi ndani nyagitari ali kwa rusiwa manyinga. Kwarigereri gwa pimwo se nebyando bwate gose ninki. Oyo igakurukumura guri. Nero uri gukorigereri igo rutachinje chiayega. Ogote bina kayo oyo Oje mwaitiru. Na chita so mwaka geto kurukumura guri na cheto gotokanya na mwaka geto mogoto. Agantera no muragura ngamutari. Ngamuteta ngo chinje chiyo utumia koragura. Na akorete murobiri yo. Abona Na koragurite. Na debete no chobo mumuromo nene kwa bere. Ngo ando murayo monene. Na kwa bere. Ngo murayo. Ya kwa bere no embono. What the president? President kara diga mbarengo kare. Lakini nabo no bona igano murayo rumete. Na baro chiya. Igo abara kuri mbarengo. Na bare gupima abantu muruire kyabwate gosoborwire obo no bworoleria. Oborwire obo no bukwariyete ndagirembe. Gosoborwire obo obukwarete irwe. Kero kende nande na benyo ngira achebuke gaiga kinyo nigire kirikimbe nyakumya echebuke butuko bogaki omora gol mwendo ko mugori na enyo yabo ingi ekebe obatemya ya na riro muntu na jasiro se ase mole na gito para obaerio obakirika haya eroyo ekero umuntu abachireire bube nerore ko gukubia obosongo boria amakari ari omuntu abachireire bube gose onyese ino abantu mbeng'entete kare matororeri orundoro chindo sue chinjiro goika baba sibi neroyo ogotebana sokore ino naitete omuntu nchira busabusa naende mogochiko bwati mwanyora neke maene so aba nabantu barenge beng'encho ese mwamogusi mwanyagitinge alafu ucho mutoyo omotembe chinza chikomyo kisana omotembe no bonda bwomogusi yara nabu no role korosi chikonu orosi orotuba orosi ebirogo omotembe go ajeje omotembe nabo ore korwaria oboroire buna chinsago kware koreta chingo gwatenya kwanyorutera chinsago kwanyote motembe nsago nchiao kwawena no motembe ekero yokire amang'ana asare kire kenyoro ogoteba na nyagite na muroje no morogi igasoka kabere na muroje mata abantu ng'achi bare pa umuntu oteba baminto gose mwetane tasigete wono ngomugachore kana so motembe ya dali nagenda abagaka bari gwikaransa abagaka batureti gose ba matati gose ba nyumba bateba inchwa mang'ana ya tuyagayane waja ngotebore na oyo no moro no ngoteba ari ng'achare ba minto etuomanete moisonde akiara tekombekera igona ninje no moro ginseri na bande barogimbari goitu oba oseri mwayate gubona boyo genda morengereri mandi mogocha moche motebio motembe mogotebio motembe na wako ntebi na baminto motembe oyo no morogi na inde na muroje no morogi onyegingo gendereria amachandi amaje ne nkoba gose lightning gose ndagererigwe gosonkorere no ratake oyo teba baminto yo ngachire busana no morogi na inde tindi morogi onye gindo morogi
amachandi gosegende kebe naenda mane amacha ina bagoko ose kwenda ujabu kamacha kugwaka enkoba yomurakera kwanya koigwe enkoba yomurakera ngo ate ngo yomurakera gose nobole mumwitana na nobwane umuntu nara bariani mbara acha kwamere mwana asomata ndo chibiro ne byakire sana andake ekyo mwaka twategeri kengonche mono ne kinende kengencho mono nebintu ebi sengenjo ye kare ngo igumore segi ya osao segi njarwanite abagusingo kire kabarenge no embone gana boko yenda asigete ojokore ujungusi onyore chi obori bwanyare be chinyoni iki chirororo no koligereri ujimoino onyore bonde nyoni teri gutachororo na inde bogo sekabure bya kabisa abagusingo kire kabarenge ogo kireka noko ogotanga ebinto gete ebiranyambire byari gutumeka byatanga ekero omumanya turwaneti esegi ya osao 1908 ebiranya byatumekete na byebi nimbate bwo chime kero murache bite bitini kubate mwaise kugigotwa mubeke ebiranya na ende bibonjokere wanzi mwabekire ebiranya ebi eita chinyoni njigoja kolyo bori bwino gose abantu mbale bare koiborwa amaina asoka kurugoro litangani egeturira igoro abantu bari ba amabere banywe engombe abesira bone engombe goika yare kogiterwa amarongo nara ndobabundisa amarongo aya nakiarego ndokwanere go chibosio na ekero kwarwarire omutu okogwati gose kwagurense kwabimbire kabisa nabo kware kwakwentaro egente gekorukwekebu ekebu kwanguswa amanyinka go kumuswa abere atatu igorere furiko genda egento kyomo isoso mo gusito tarakora esenje yechinsa ekega yare egetono kyane nkyalenga egetono nakieka amaruki are gutumeka norokororo noruo musacha abagaka bare gocha noanye ni nyimbo nerari bare gutara nero nyimbo ndorere nyimbo yentambe nyimbo twabwatari ere mumekire igoro eyo omwaka kare gocha gagutara igogo kagana kanyimba abwate lakini gare gutara na ganto kae nare nestro ya yae igo mutagane nyimbera obekaga onya konywa aganto kae okora onyokora aga mugakoirania onyirania ogenda na maruaya karanyebeka na maruaya nabwate sababu gare gokorwa ekero ky'umuyega igetari nyimbo yarenga kai getai nyimbo na gento kiane ngotarira nestro yane kai orukororo rutambe nabagaka bare goikaranza round banyu ekero omong'ino ori obegete bitinga akoreta amache amarua kendira komenta umurabu otsibera akarukora akakare gochima akuna abang'ina biyakegimo alafu ekero bakarige sarate enjara yansire kubariga nabo bari korase ng'ombe banywa amanyinga banyarosie amanyinga ayu batumia ebite biroro na byatumeka amanyinga eng'ombe yaraswa amanyinga ichoraga iga bakora iga bariaga abu ayande baira nyumba aji gutumika se chinsaga abe kuchingeni aenda abe kwa mabere akuru kwa mukora biyakegima abantu bamanya chinsa cyane cya utokero mugaka mbiye muno asengenchiye chinsa mwanchu murima twagosomiriya mange igoro yo mugaka gochakero omwana omumura twagosomiri twakumanyiriya mange limati na gwasomira amangana kwemanyiriya mange wekanande wiki gocho mwanchu murikira sumurobero gwechingekero cyo mugusi dosangana gukwana mange otwalenge no mugaka George Nyakundi Kirera korumanga Nyakobi Kondo nero muteneneri omwanya gitingeri Church Council esenseme ya Gusi
nikigoro Abana Daniel Oyugi na injeno yo mogo ase baria abanya abatenerete bi byake gima umonchu murigire bono bono to kwani go twasangira mange tweseme na wanene mono kurigereria ikuruga igase nseme ya mwanya getinge Heritage Museum egotoka manga aiga nyamira irechinga kichiao na etare nseme yega oro kigwe bintebi na twaro omanye kwa biro rase TV kwa biro se screen bona ankyo na ankiende tara orre bintebi ya ko manyane na na chingiti choro sana chingendanze njire nsemeye ntogendera okorokia ekemase kende ekeroto gocha nsemeye twanyara gusangana gukona manga na wasomya mange ubuno mugusi wekira buno wekira umori na kuna cyo muroberi gachinge kero cyo mugusi tomera ni ikigocha letera nenchenkuru kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV.